Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au pagi tu pan tumu mega aku ngenatai ke cherita ngagai kita laban dagih ke angka bisi pejalai lemai legi. Nyadi enti enda ulih mayuh cherita da kenatai ka aku uhh siti kena aku merindang kita ke meruan dedunga deruai dia. Nyadi ngambi ka kita nemu utai ke bisi nyadi ba cherita kitai tu tusun ke 20 berati perati ka kita komen orang ke. Depin aku data senai diatu laban depin aku uhh dep pelaba ke angka akih tu enda enggau kitai ninga cherita ari pun nyadi teba ba tengan baka orang ke neba ruas enda ulih guna ruas ti teba ba tengan. Nyadi iya bisi komen nyelai dia peda aku. Nyadi aku meda komen baka nya bisi ne aku nyaut iya mimit. Ngambi ke nemu cherita tu. Enti agi ninga aku ke bejaku tauka becherita nampung tu ngasuh iya ninga ke nya ari pun. Enti agi ka enggau kitai ba channel tu. Laban ku komen ke baka nya ulih nyadi nama teperasit ku kitai deh. Tau ngerachun orang bukai ke rindu ninga ke cherita. Nyadi enti kitai enggai ninga enda ibuh komen ke nya lip aja ari channel iya ke enggai dinga kitai. Nah nya kebuah aku enggai enda madah kita awak kita nemu laban sapa ke ngasai kediri enggai ninga ke cherita tauka enda puas ati uhh nibuh mayuh macam tak anang masuk ngagai channel nya sekali. Nya pesan aku laban ngachau orang bukai ke ka ninga ke cherita. Nyadi bisi siti da ba siti sepiak nyin madah ke bula nya aku ngasuh nanya orang ngempu cherita ba cherita mengiring tauka manang sangin. Nyadi aku ka nerus ke kitai ngena cherita Kalong ba tusun ke 21. Peninga tusun ke 20 cherita Kalong tu deleka ka aku naka baru bisi seminggu meh rumah sida tu ke udah badu begawai badu charut tau ukai tak begawai manah rumah sida Bundung tu suba. Kenu ko laban ke bisi tiga iko orang ke datai kia tak manah enda penatai keterubah iya tang sekali lebuh maya ke mantai ke uti. Sida tiga tu ngaga penyarut. Nyadi nama sida tiga tu kemari ingat kitai siko Kiding, siko Emparan. Siku Sigau. Nyadi enti nitih ke mimpi ke dipadah Keling Sebayan ngagai Kalong nya endang sigi keturun munsuh sida iya ari suba. Nyadi reti nya kala bemunsuh enggau sida iya tu. Iya datai kiya pan ukai datai ngapa. Endang sigi ka ngachau tauka bebunuh ngelaban orang dia. Tang nasib orang dia laban ke bisi orang nulung enda ulih dikachau tiga iko tu. Iya ke bendar ukai tiga iko tu aja sida ke datai. Nyadi tu endang sigi orang ke bisi bekangau ke raban bela bisi tua sida tu. Nyadi sida tiga tu tadi angka nya sama betua ke nabau deh laban dep peda sida sawa tang bisi keling sebayan madah nya ukai sawa nabau pia deh ko. Tang sida iya enda telaban ke bala sida kalong laban ke bisi ditulung keling sebayan maya nya. Nyau udah seminggu kenu ko cherita laban Kalong ke nyau takut deh. Takut dekerema bala sida Sigau tu. Nadai mati sida tu suba ke tikau ke Kiding ke tikau ke enda mati. Sigau enggau Emparan enda mati laban Keling Sebayan enda nemu tang bala bukai mayuh mati. Angka nyau ngerari kediri sepi utai nyau angat. Kenu ko cherita ya. Nyadi udah Kalong ke nusi mimpi iya ke ngagai apai iya nyadi nadai utai dikenangi ke agi udah nya. Terubah ketujuh hari nya endang sebedau ketujuh hari tu endang sigi amat takut Kalong nangi deh taja pia nemu bisi orang nulung ukai nya enda iya mesti bisi enggau dek belama. Nya kebuah iya tu nangi tang udah iya ke bemimpi Keling Sebayan madah kediri endang sigi bisi enggau iya belama ka kini pejalai endang sigi bisi dia. Seagi agi orang ke bemunsuh enggau iya ke tegal kering iya ke bisi ditulung utai beketu empai mati Keling Sebayan endang sigi agi entuting Kalong pemindah Kalong kenu ko. Tang nya ukai sida serumah iya laban Kalong tu aja orang ke ditulung Keling Sebayan. Nyo nama deh meda baka nya kenu ko cherita nyo berani baru Kalong tu ke mindah kin kitu kenu ko tang sida iya nadai empai bisi berunding ka ngayau laban ke baru udah badu begawai nya sida tu nadai runding ka ngayau. Empai empai tulih ke runding kiya. Nyu lama meh sida tu ke mindah kin kitu kenu ko amat keru semengat nadai sida tu dikachau utai. Sekumang ke Kalong tu ke udah mindah bisi dijaga Keling Sebayan. Iya sigi nemu nya bisi laban kebuah iya nemu lebuh maya iya sebelah tanah iya bisi ngasai ke utai nyelai tang nya. Enda ngenakut ke iya, temu iya orang ke nyaga iya. Tang lebuh maya iya ke begulai enggau sida ke bukai nyumpit sebelah tanah kenu ko cherita. Orang ke enggau iya nya ke bisi takut ngasai ke utai babas nyu bisi betekuyap enti enda jauh ari iya. Kadang-kadang tanah bisi berenyang laban orang nya. Kenu ko bala Keling Sebayan nya kini enggau sida Kalong enti maya nyumpit. Nyadi Kalong madah sida iya anang takut ke utai nya laban nya orang ke enggau kitai. Orang ke nyaga kitai. Enti nadai orang nya enggau kitai, kitai deka bulih penusah. Pia ko Kalong. Nyadi nyu nemu magang sida semenua utai ke nyadi ba Kalong. Nya berengkah ari maya nya kenu ko. Ingat kita bala sida Basit suba rumah Basit au rumah Awan orang nya ke nyu ka iya nyu nyu ka manah sida tu ke begulai enggau Kalong diatu kenu ko. Nyadi leka kitai dulu. Ngenang bala sida Kalong kin nyau kira udah nadai pengirau. Sida pan nadai dikachau orang maya nya. Bisi nyuka setaun udah sida iya ke udah begawai nya nadai bisi utai ngachau agi. Diatu kitai nyau ngenang Sigau, Emparan enggau Kiding suba. Nyadi kenu ko cherita sida tiga tu lalu udah sida iya ke belaban enggau sida Kalong derumah maya ke begawai suba sida iya lalu mulai kediri ngagai menua sida iya empu. Nyadi ke betu ke bendar iya endur sida Kalong tu begiga suba ukai ukai menua sida tiga nya. Sida tiga tu endang sigi datai. Ka ngiga dini endur sida Kalong tu diau. Ka nemu tang sida tiga empai ka ngachau maya nya. Nganti maya ke begawai nganti bala ke orang ke datai kia magang-magang nya baru sida ka ngerap ka ngambih ke engka ke orang ke bisi enggau segulai pemakai tauka segulai minah ngayau mulau enggau sida Kalong. Tang nasib enda alah. Enti enti alah sida tiga kemari ambih sida Kalong ke engka ngabang kia. Nyadi pulai sida tu ke menua ngagai menua sida empu kenu ku cherita. Sida tu lalu niki ngagai rumah Atan. Nya kitai nemu. Sebedau tu kitai enda nemu. Tu endang sigi orang ke degiga bala sida tuai rumah tan pengudah sida iya ke belaban enggau bala sida Kalong suba. Kenu ko. Nyadi enti kitai ingat tiga iko sida iya ke tinggal suba bisi deputus ke ba tunjuk indu jari tu. Tuai rumah Tan, Taing enggau Janang suba. Nyadi sida Sigau tu orang ke begulai enggau sida tuai rumah Tan nya laban tuai rumah Tan kenu ko cherita ku jaku iya bejanji enggau Kalong enggai ngaga ulah. Tang udah sida tiga tu ke nyau segau-segau begiga ke orang betemu enggau raja berani bansa sida iya endang tiga iku temu bisi orang nulung lalu digumpul sida iya. Ukai ba siti rumah orang tu Sigau Emparan enggau Kiding tu. Iya ke digumpul sida iya ba rumah siti rumah siti tang tuak sida tu sama ditulung nabau magang-magang sida tiga tu. Apai apai. Apai Sigau nya aja ke serumah enggau Sigau emparan emparan kediri kenu ko nya. Nyadi sida tiga tu sama tulung nabau nya ke ditemu tuai rumah Tan Taing enggau Janang suba lalu pulai sida kia lalu berandau amat pamah Iban ke nama Kalong. Pia deh ko sida tiga tu pama ga laban kami tiga. Tak siko Kalong nya aja bisi nurun ke tanah belaban enggau kami pan enda lah laban. Nyadi nyau tekenyit meda pemayuh orang ke datai mantu Kalong nyau kering magang-magang. Terubah da peda amat siko Kalong aja sida ke ba rumah nya. Tang orang ke datai ngenyit nya ukai orang sengapa meh nya. Nya endang sigi. Kaban Kalong. Tang kaban Kalong nya chukup kering. Bisi maya iya silap kitai nganti ila nya baru kitai nguji ngalahka Kalong. Dep pelaba ka enti Kalong tu udah alah laban kitai sida serumah ke bukai angka nadai tetan ke rumah sida iya agi. Ari nya kitai tu ila bisi maya nyu enda ingat nganti ke nyu betaun ila dia anu kitai mansang kin baru. Nyadi kami sebuat kami tiga enda terus belaban enggau Kalong laban Kalong nyu bisi orang bukai ke nulung iya ke dasai kami ukai utai patut laban chukup kering tegal kaban Kalong nya. Ila kitai napat ke baru pia deh ko. Sigau Emparan enggau Kiding bejaku enggau tuai rumah tan. Apu pia, pia ku tuai rumah tan. Pama amat meh kalung nya enti baka nya. Maya ni meh aku kami sebuat tu tebalas ke tunjuk kami ke udah ditetak kalung tu. Pia ku sida iya enti baka tu. Angka empai chukup kita tiga nya aja. Enti bisi nemu bala ke bukai tau padah ke bai besaup kitai nyerang ngagai menua sida akin sekali. Pia deko tuai rumah tan nyadi kenu ko cherita tuai rumah tan tu jaku ngapa tu enda berani iya. Iya endang sigi ngarap ke Sigau Emparan enggau Kiding. Kebuah ke jaku mung nya ati agi pedih tunjuk indu jari sida tiga iya udah deh tetak suba. Tai ingat udah bejanji enggau Kalong enda dasuh Kalong mansang agi. Nyadi iya ke jaku ngasuh orang nya ngemai orang nya ngalah kin iya sigi enda enggau enda sigi ngandal ketiga iko tu. Nyadi kenu ko cherita Sigau lalu bejaku eh pia deh ko. Sigau. Iya ke diatu anang guai laban enti kitai berumban da pelaba ke kaban Kalong nya tentu agi bisi sebelah nya. Nyadi nganti inya enda ingat nya baru kitai mansang baru enti da perumban ke tentu kitai tu mati laban sida iya. Pia deh ko Sigau tadi. Kenu ko cherita sida tiga tu berani amat kering amat tu. Enti enda kering enda tegal enda iya ulih malik nyadi nabau tauka nyadi sawa baka nya lebuh maya ke belaban enggau keling sebayan. Nyadi semina Kiding aja ke dipeda Kalong ke empai malik tikau Kalong nya. Tang enda nemu iya udah terengkah tebing sungai din. Nemu nya malik nemu nya enda laban iya ke agi idup da pelaba ke nya pan agi sigi nemu malik. Tang Kalong enda enda meda iya malik udah ke nikau ke nya. Nyadi sida tu tadi semampai ka begiga ke orang ke ulih enggau sida ngelaban sida Kalong. Enda puas ati lebih agi. Tuai rumah tan nya. Udah bisi tiga iko tu orang ke deka kenu ko cherita. Nyadi maya nya benung sida iya ke ka begiga ke orang bukai meh nya ka minta tulung orang bukai ngelaban tauka nyerang sida Kalong kin. Kiding kenu ko lalu bisi mimpi Kiding tu tadi. Nyadi dalam mimpi Kiding betemu enggau tuak iya ga. Iya tu pun betuak ke sawa ga Kiding tu tadi uhh betemu enggau tuak iya. Nyadi orang nya madah ngagai Kiding, Kiding dik anang dik enggau enti orang ngemai dik. Nyerang Kalong kin. Enda alah laban Kalong nya. Laban iya nya enda orang ke nulung iya nya lebih tegal ari iya ke nulung dik ari ke bansa kami tu. Nyadi enti dik kin Kalong eh Kiding dik sigi enda idup dik meda pendiau aku diatu. Nya udah timpang tu. Pia deh ko. Orang ke nulung Kiding nya tadi de tikau ke Kiding. De tikau ke Kalong. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Kiding. Tang iya ke bendar amat Kiding tu ke tikau ke Kalong suba. Iya ke dipeda Kalong deh Kiding nya. Tang diatu Kiding empu mimpi madah ke orang ke nulung nya madah kediri ditikau ke Kalong nyau timpang pendiau nyau kira nadai penegal agi. Kenu ko cherita semina Kiding meh empai ngasai ke nya amat kena iya nadai penegal tauka bisi agi bisi baka ngelama tu. Kenu ko nyau udah Kiding ke mimpi munyi nya dia meh lalu tedani kenu ko cherita iya enda madah ke mimpi nya ngagai sida serumah dia tang nya disimpan iya ba iya empu aja. Nyadi Kiding tu laban ke udah bisi mimpi baka nya kenu ko cherita iya nguji-nguji kediri enda madah ke orang nurun sebelah tanah ba sebelah tengah laman sida iya kenu ko cherita. Nguji ke utai ke kereja iya suba, ngangkat ke kayu, nyabut kayu. Selama tu utai ke dichabut, utai ke diangkat ke iya kira kayu ke mesai lengan, mesai betih kenu ulih chabut kiding tu suba. Tang sekali tu amat jauh amat berubah. Kenu ko iya nyau kurang penegal pia mega ngesan utai jauh insul iya. Nyadi Kiding nemu amat enda alah laban meh Iban ke nama Kalong tu. Enti beketu pia deh ko Kiding. Nyadi Kiding pulai ke rumah udah nemu diri nadai pengering tang mia baka orang bukai ke sengapa nya meh baka sida Tok Rumah Tan, sida Tayang, sida Janang. Kenu ko. Nyadi sida tu tadi ke pulai kin pulai ngagai rumah sida empu enda ukai ba rumah Atan nya deh. Tu orang ke digiga tuai rumah Atan tu Tayang enggau Janang. Tetemu ku orang tu nyadi Kiding tak nadai entu ka munyi nadai entu ka bekaling enggau dua iko mapai nya iya nya Sigau enggau Emparan nadai ka begulai enda baka ke ngelama tu kaul sida iya rapat laban bisi utai ke dikenangi Kiding tu. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu kaul sida Kiding Emparan enggau Sigau kira nya udah enda baka suba. Agi nya serumah dia tang kaul nya udah berubah. Dia kitai nyu ngenang tuai rumah Tan Taing enggau Janang tu. Kenu ko cherita sida tiga tu lalu ngenatai kediri ngagai sida Sigau Emparan enggau Kiding ke tadi. Laban tu nyau udah lama ke tu. Datai sida dia, dia meh Tuai Rumah Tan nanya sida baru semampai bedendam Tuai Rumah Tan tu. Enda puas ati sega agi Kalong empai mati. Orang ke netak tunjuk sida. Nyadi bejaku enggau Sigau enggau Emparan. Bah kati baka diatu Tau kitai asai ngabas sida nyekin baru, udah besedia, udah ngering tau bisi orang bukai ke nambah ke kitai temu kita. Pia deh ko. Tuai rumah tan bejako enggau sida Sigau sida Emparan dia. Nyadi sida tiga nya kenu ko iya ke nyaut endang sigi Sigau nyaut Sigau hah nadai nya giga ke orang bukai agi. Enti baka tu kami tiga tu aja meh enda aku nemu orang bukai ke ulih nulung kitai tu belaban enggau Kalong nya. Pupuk kitai meh besaup bala kita tiga enggau nyadi aku ngemai kami serumah tu ga. Iya ke engka ka enggau bai magang. Pia deh ko Sigau bejako enggau tuai rumah tan tang kitai nya ngipa Kalong nya bejalai kediri dulu. Enti Kalong nya udah delaban kitai sebelah tanah debu temu kitai dia nya baru kitai ke rumah. Saga agi Kalong nya empai nyengala mati laban kitai anang guai ngalah ke rumah laban nyau mayuh agi orang ke datai lagi nulung Kalong. Nyadi kalung tu utai patut ditegah kitai patut dibunuh kitai dulu nya baru nyamai ngalah ke rumah sida iya. Pia deh ko Sigau bejako enggau bala ari tuan rumah tan kenu ko cherita uhh enti baka nya anang bangat kelalu lama gaga ke timpuh. Pia deh ko Tuai rumah tan agi bedendam amat tuai rumah tan tu. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke berandau Sigau nanya sida serumah dia kenu ko sapa bagi ka enggau. Nyadi arap enda sida iya kiding deh bisi nulung Sigau enggau apai iya nya. Tang lebuh maya Sigau ke udah nanya sida serumah bagi ka enggau mayuh mega sida serumah ka enggau. Kenu ko cherita. Kiding tu tadi ukai ba rumah nya eh ukai orang ukai rumah sesigau nya tang dep padah sida maya ke baum au padah sida nya. Dep enda jauh ari nya Kiding madah diri enda ulih enggau kenu ko. Nyadi laban iya ke madah diri enda ulih enggau maya sida ke baum nya ditanya orang nama kebuah dek enda ulih enggau. Pia dek ko orang bejako enggau Kiding. Tak enda entu nyamai asai aku. Pia dek ko Kiding. Asai ke timpang sepi aku lebuh maya kitai ke baum tu. Aku ngasai ke tu nyau berat tang taja baka nya aku meransang kami serumah enggau magang pia ku Kiding. Nyadi Kiding tu kenu ko tuai rumah Kiding tu. Tuai rumah ba rumah ke enda jauh ari sida Sigau. Nyadi ba sida Sigau nya endang sigi apai Sigau tuai rumah dia Emparan nya ke begulai enggau sida. Tuai rumah tan tu bekaul enggau nya ke digiga. Nya ditu baru disebut iya tuai rumah tan dua iko tu apai enggau anak tu Sigau enggau Emparan tu. Nyadi meda baka nya nyau lain mua Sigau enggau Emparan laban Kiding tu pan siku orang ke tau dikarap dikandal sida iya nulung belaban enggau bala kalung tai iya nyau baka ke narit diri. Kenu ko nya nyadi ingat kitai Kiding tu endang sigi udah dipadah ke orang ke nulung iya nya meh laban orang ke nulung Kiding tu nyau udah madah kediri timpang pendiau udah ke ditikau ke Kalung. Ingat kita orang ke tikau kalung kiding tang orang ke nulung iya nyen madah kediri timpang pendiau. Tang kita enda nemu kiding nya ke tikau tauka orang ke nulung iya nyen ke tikau ke. Tang peda maya nya endang sigi kiding. Nyadi kenu ko cherita kiding lalu madah kediri enda enggau dua iko nya. Kira baka ke ringat. Heh. Enti dek enda enggau unggal. Enda ibuh padah ke sekali kita serumah. Nadai ngawa. Kami tu aja ulih meh. Ila dek meda, ila dek ninga rita iya pemulai kami ari nyin. Pia dek ko Sigau bejako enggau Kiding. Nya ni ku kita unggal laban aku ngasai kediri tu nyu enda baka suba ukai enggai nyu nangi ga aku pia ku Kiding. La enti sema aku tu nyu udah gerai nyu udah pulai baka suba tubuh enggau penegal tulang aku nadai aku tu enggai ne. Iya enti baka tu kaki pen pedih da singkang nyu serekat asai iya. Bekeni ka enggau kita. Kada aku tu datai din. Pia deh ko Kiding bejako nya. Nyadi meda baka nya pengeringat Sigau enggau apai iya tu kenu ko ringat amat ngagai Kiding. Meda Kiding nyau narit diri. Nyadi sekali tu nyau meransang diri meh Sigau enggau Emparan kitai aja nyadi meh. Kitai serumah tu. Tang kitai serumah anang tinggal. Pia deh ko. Tuai rumah Emparan tadi jaku sida serumah. Nyadi ba rumah Atan tu nadai orang agi tinggal tu. Iya ke tinggal enda sigi Atan, Taing enggau Janang nya suba. Tang sida tu semampai bejegau kin kitu begiga ke orang. Iya ke ka enggau. Gila enda bisi orang bukai ke debai sida tang enda engka enda sebut ditu. Nyadi nama deh sida iya lalu ngaga timpuh kenu ko ka ngalahka rumah. Sida kalung kin baru. Nyadi sekali tu enggau magang Taing, Atan enggau Janang enggau sida Sigau sida Emparan tu nurun kin. Enda ingat ke jako pesan kalung suba sida Atan tu kena dasuh ngachau agi laban ke nyimpan dendam. Ukai ne ingat nama nya sengaja. Enda ngingat ke utai nya. Nyadi betimpuh sida iya udah datai ba timpuh sida iya lalu nurun. Kenu ko nyadi sekumang sida iya ke nurun kin. Nadai kala meruan mimpi sida Sigau sida Emparan tu tadi deh. Sida tan Tayang enggau Janang bekenya meh. Mimpi sida nadai kala manah kenu ko laban sida tu. Semampai enti mimpi kenyap enda manah maya ke ba rantau jalai bepadah magang sida tu. Laban enti nyu datai ba rumah munsuh sigi ngetu nganti mimpi ke manah nya baru sida ka nyerang. Pia deh tang sekumang ke bejalai mimpi sida iya nadai meruan detusi ngagai pangan diri. Takut meh sida nya dia kenu ko tang depajak ke aja laban Sigau enggau Emparan malu ke jako. Udah jai amat jaku enggau Kiding, meda Kiding tu enggai enggau nyu narit diri. Sida serumah iya pan enda dasuh Sigau enggau Emparan nya enggau. Nadai ngawa. Pia deh ko Sigau enggau Emparan suba. Nya utai ke malu pajak ke aja meh. Kenu ko cherita nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu ke mansang ngayau ngagai menua sida Kalong kin. Nya tu nyudah berapa kali tu. Kenu ko diatu kitai nyu ngenang sida kalong da menua din. Nyadi sida kalong serumah dia kenu ko cerita endang baka ke ngelama tu meh begulai enggau pangan diri endang begulai manah manah laban kalong tu endang sigi siko ari orang ke mereti iya ke anak tuai rumah Bulong enggau Liching deh. Kenu ko cerita endang semampai. Ngerandau sida serumah dia pia mega enggau rumah Ugap, rumah Jilum kenu ko bala sida awan bala sida tu rumah Basit dia endang dikaul Kalong tu magang-magang diatu. Nyau manah sida nya ke begulai dia. Tang meh sekali kenu ko Kalong lalu bisi mimpi. Mimpi Kalong Dasuh Keling Sebayan bejaga besedia bala kita laban orang ke suba bala sida Sigau sida Emparan ka ngemai bala mayuh agi sekali tu ukai tiga iko baka suba datai ngagai kita kia ngabas kita. Pia deh ko Keling Sebayan bejaku enggau Kalong dalam mimpi. Nyadi. Ambih menya lama dalam tarang tu. Pia deh ko kira keleman tarang tu. Sigi datai sida iya ba keleman bulan meh ba tarang tu ko Keling Sebayan datai sida iya ba menua kita. Nyadi enda tau enda betesau bejaga kita ba menua nya. Pia deh ko Keling Sebayan bejako enggau Kalong dalam mimpi. Nyadi kenu ko Kalong dani laban ke tumu ndai iya mimpi iya lalu enda tinduk agi dugau-dugau lalu nginsap. Nganti apai iya ke bisi engkebut. Enggai ga ngerak apai iya. Kenu ko. Nyadi temeda kaki apai iya engkebut iya lalu ngangau ke apai iya. Nyau tekenyit apai iya deka ngangau ke iya agi tengah malam. Bah nama deh angat pia deh ko Bunung enda kala deh te ngerak ngangau tengah malam tu. Eh apai. Tak lain ke nyap aku. Pia deh ko Kalong, iya nama nya deh bisi utai ngachau bisi antu ngigau. Enda. Baka tu, aku tak mimpi betemu enggau Keling Sebayan. Dasuh iya besedia kitai keleman bulan tu orang ke bisi ngachau kitai kemaya begawai suba. Ingat deh gawai taun berapa taun ke udah nya. Orang nya ka datai kitu baru. Sangka mati nya suba. Nama nya agi bisi ga. Pia deh ko Kalong antu orang nya. Enti baka nya nadai penyadi kitai ditu. Tang meruan da kachau orang nya belama-lama. Pia deh ko Kalong kenu ko cherita. Apu. Amat enda manah mimpi deh nya angat. Nyadi pegila kitai betesau ke engka kitai ke ba dudung tu padah ke magang ngambi ke anang nganti ke nyau keleman bulan kitai bejaga. Pia deh ko Apai Kalong tadi Bundung bejaku enggau anak iya. Nyadi dani pagi nya kenu ko cherita. Sida iya lalu betesau kediri serumah lalu pia mega bebagi tubuh bepadah ngagai Rumah Ugap, Rumah Jilum, bepadah ngagai Rumah Basit iya ke udah begulai semak sida dia suba enggau Rumah Awan deh nyu udah besemak nyadi orang nya depadah ke magang-magang. Kenu ko ke engka iya ke agi idup mih suba bukai enda sida tu udah kala alah deh. Nya ari nya sida nyu rari begulai enggau sida Kalong kia nyu semak dia. Nyo nama deh kenu ko cherita udah sida nya datai magang Kalong lalu madah ke mimpi iya. Nyadi aum sida dia ngemai bejaga tiap-tiap rumah sida iya. Kenu ko cherita ngambi ke angka bisi munsuh datai nyamai enu kitai besaup. Pia deh ko. Aum sida dia. Nyadi betul meh aum sida iya ba rumah siti mesti bisi beberapa iko bejaga beratika orang ke datai rumah sebuah bisi rumah sebuah bisi laban sida tu bela dia magang-magang. Kenu ko ne nyadi kuta sida iya pan dadu ke baru iya kena rapit gaga rapit agi. Iya ke kurang rapit ngelama tu. Nyo udah utai nya temu magang. Kenu ko. Sida iya kira nadai ngeleka ke utai nya jaga nganti nya nganti ke keleman bulan nya kenu ko. Tak enda mukai mukai Kalong lalu mimpi baru eh Kalong anang baka nya kita bejaga deh anang bepechah ba rumah di bisi ba rumah tu mimit anang baka nya. Nyadi sida tu Kalong enda meh sida tu berani. Bepechah, sida tu ka begulai begempung ari penatai sida nyin. Nyadi baik magang ke engka pungka lelaki kita serumah enggau bala ke bukai iya ke tau dikarap. Ngaga siti endur kita ngipa. Kita ke bejaga. Enda ibuh bejaga di rumah laban sida tu endang ari siti aja penatai sida iya. Sida iya enggai bepechah. Sida iya pan takut laban diatu ketuai sida siku nya udah enda dapat kalu ang udah ke tikau ke dek suba. Nyadi semina si sigau enggau emparan aja orang ke agi ngering ke sida. Enti dua iku nya udah alah laban kitai ila. Pelaba ka aku orang bukai angka. Lantang kitai nembo ka. Ingat deh suba orang ke tetak deh tetunjuk jari nya pan bisi enggau. Nya orang ke ngemai sida datai kitu deh. Pia deh ko Keling Sebayan. Nyadi Keling Sebayan nya terang amat madah ke iya. Siko ari orang ke ditikau ke suba enda ulih enggau datai laban ngasai kediri nyau enda tegal nyau timpang meh. Nyadi iya ke enggau Sigau enggau Emparan aja kenu ko. Nyadi dani pagi Kalong lalu berandau enggau semua sida dia ngemai ngaga siti endur deh sida iya ngipa ari penatai munsuh dia endur sida betugung ngipa enggai ke orang nya datai ba rumah kenu ko laban Keling Sebayan udah madah nemu Keling Sebayan tu ari ni penatai sida iya nyadi kira selamat rumah sida tu enti baka nya laban orang bukai udah bisi nulung kenu ko nya nama deh Kalong lalu ngemai sida begaga ke. Utai kenu sida ngipa ngilah rumah sida kin ko laban sida tu ke betugung enda jauh sida tu. Sida nya ngipa ba penatai jalai munsuh. Aaa baka nya ku sida ngipa din tu begaga kelangkau. Nyadi sida iya begaga kelangkau endur ngipa din sida nganti keleman bulan nya jam kitai madah ka aku umas ila nganti ke Hari siti baru dek keleman baru ga pia dek ku iya. Nyadi nadai ku enggau au cherita Kalong ba tusun ke 21 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 22 nya baru kitai nemu bekeni begaya sida Sigau tu ila. Amat pama ga kitai enti bisi orang nulung. Pama bisi utai ka nyadi orang ke nulung kitai mesti bisi madah. Enti enda madah kitai iya tentu bisi mega enggau kitai dia. Angkai ka ngenyit kitai. Utai tu endang selalu nyadi baka nya. Nyadi sekali tu, meri besai terima kasih nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.